Koj puas yog ib tug uas mob li no? Yog koj yog ib tug uas mob li no txhais tau tias koj tus kheej no mob ncauj plab loj lawm. Xws li uas koj hnov tau tias koj tus kheej no dhuav zaub dhuav mov los yog noj zaub noj mov mus tsis tau ntau li, noj me me aiv xwb twb hnov tau tias cawv cawv ua siab los yog noj me me aiv xwb twb hnov tias lub qawv no ua siab no tuaj, ua rau zaub mov tsis xam li, ua rau koj tus kheej no noj mov mus ua rau hnov tias cawv cawv ua siab los yog koj tus kheej no uas tsam tsam plab tas li zoo li koj lub plab muaj cua tas li. Thiab los ntawm qhov uas koj tus kheej no hnov tau hais tias koj ib ce tsog tsog los yog koj ib ce tsis muaj zog li ua rau koj mob mob leeg tes leeg taw tej los yog ua rau mob xi ma xa tej, mob taub hau dias taub hau tej ua rau koj tus kheej no tsis muaj zog tej li, los yog ua rau koj tus kheej no uas tsis qab los noj mov li los yog noj mov tau me me aiv xwb, thiab tseem ua tau koj tus kheej no uas mus tawm rooj nyuab nyuab los yog mus sim xav dej nyuab nyuab thiab, thiab tseem ua rau koj hnov tau tias koj tus kheej no uas zoo li uas haus dej haus cawv thaum twg ces ua rau hnov mob kub lug los yog hnov mob ntsim txhe hauv yus lub uas qab kaum siab no tuaj. Ntawm no ces yog uas tus kas mob los ntawm kev uas mob qhuab ncauj plab. Yog koj mob li no no ces xav maj pus xam tau los yog xav maj sau ntaub sau ntawv rau hauv qab hauv no tau.